Gêm allweddol bwysig. Derwyddon Cef yn aros am y buddugwyr. Mi fydd yna amser ychwanegol, mi fydd yna gicio'r smotyn, mi fydd yna enillydd yma yng Nghaerdydd. Cyfle cynnar i bawb gael ryw gyffyrddiad o'r bêl yn hym met. A pa mor bwysig ydy momentum. Oedd Dylan Ebenezer ac Owain Tudur Jones yn trafod y peth. Y tîm yn y 6 ucha sy ar meddiant ar hyn o bryd wedi cael amser caled ohoni'n ail hanner y tymor. Y melynion yn y 6 isa. 10 gêm heb golli, ond wrth gwrs yn erbyn gwrthwynebwyr dipyn gwanach. Dwi'n deud rwan, mae'r intensity yn llawer cryfach, cyflymach yn y 6 ucha. A dyna fydd y gwahaniaeth i Met Caerdydd praw ma. A colli gemau neu beidio. Dyna'r safon mae Met Caerdydd wedi bod yn chwarae. Ar y lefel yna maen nhw wedi bod yn chwarae. A fe alle hynny brofi yn wahaniaeth. Evans, mae wedi derbyn i nôl, gwaith hyfryd nawr. Alle gael y bel ar draws y gol, ath o'i hun. Ath o'i hun. Wel ie, dwi'n meddwl nath ei daro traws yn y diwedd yn do, ond nath ei daro rhywbeth. Dwi'n meddwl, oedd o rhwng dau feddwl i groesi hi i'r postyn bella. Dwi'n meddwl oedd e'n ergyd. Bach dda gan Morgan at Evans. Bosgro. A mi gael cyfle arall. Pam ddim, oedd y syniad yn dda. Malcolm ddim mor siŵr. Wel, oedd y syniad yn un da, ond nath o'n argoedd i fi bod o'n mynd i sgorio. Ond nath o'n rhyw, yna rhyw olwg traheus yn efo i fi, pan nath o'n just edrych i fyny i'r bel, bod o'n mynd i sgorio. Mae'n rhyw gig diog, dydy, yn lle cael ei ben drosti a dyrnu hi fewn i'r postyn bella yna. Lam. A Gianelli at Fosgro. Dipyn o le ganddo fe, mae Evans yn galw amdani, mae yna oedi! Ac yn y diwedd, cyffyrddiad oedd isio, nath i gael ei chwipio ar draws y gol. Falle dyna rhywun di mentro? Na, mae Rosco di wneud i swydd o, iawn. Mae hanner lladd, mae yn mynd am yn edrych ar draws y postyn pella, lle mae fod i, neb yn dod i mewn. Rosgro eto. Evans a Lam yn gofyn am y bel. Lam sy'n di derbyn ni. Dio ddim yn cam sefyll. A mae yn dwyllodrus, a mae yn profi hynny. Gwaith ardderchog yna, mae'n cael ei gwiro. Evans oedd. A da chi'n teimlo bod angen i Met fanteisio ar gyfleoedd fel hyn. Mae hwnna'n bel dda, mae'n bwysig bod Emlyn Lewis yna. Nath yr amddiffynwr ddod fewn. O flaen hwd fanna. A gwaith da wedyn gan McCarthy, mae McCarthy allan at Morgan, ac yn sicr Met Caerdydd sy'n cael y gorau o bethau nawr. Bel at Evans, at Rosgro, mae Rosgro mewn, mae yna gyfle fan hyn, Rosgro! Unfed gol ar 10 o'r tymor, ac yn heiddiannol, mae Met Caerdydd ar y blaen o gol i ddim. Morgan ar y bel, codi ben, hon, edrych ar bas yma. Yli hwnna gan Elliot Evans. Syth i mewn i lwybr, Rosco, oedd o'n gyda oedi rediad, yli cyffyrddiad. Mae'n neud o'r crymanu'r bel i bi bach i wneud ti'n hawddach i Rosco. Cael mynd drwad, un yn erbyn un efo'r golwr. Unwaith mae'n symud, mae'n pasio heibio fe'r postyn cyntaf. Dyna faint mae'n ei olygu. Mae Rosgro wedi gwneud yn dda fanna. Mae Morgan di ganfod o. Rosgro chwilio am Evans. Mae Evans di llusgo'n hyfryd! Am gol ardderchog. Ail gol y tymor i'r ffarmwr o Lanfyllin. Ac oedd y gol yn goron ar symudiad ardderchog. Y symudiad yn heiddi gol. Y troiad gan Will Evans yn heiddi gol hefyd. Rosco tyma yn troi yn lun sy'n creu hi. Gweld rediad Will Evans, mae'r bel tu ôl o fo, yn ddigyfaddaw, troi mewn i symudiad a bangio i syth i mewn i'r cornel am gol. Elliot Evans sy'n paratoi i gymryd y gic. Hynw beidio ildio, maen nhw wedi, mae'n gol i'w rwyd i hun. A Callum Sainty, dwi'n meddwl, gafodd y peniad. Doro i Elliot Evans unwaith eto, erbyn mae croesiad yma, mae'n berffaith. Just gwadd i rywun, just cael dod ar draws llinell y bel, a wedyn just cael unrhyw fath o gyffyrddiad, ond pwy sy'n cael i ydy'r dyn tala ar y cae.
a'r golwr ddim siawns tro yma. Wel, mae rhaid fi ddeud o. Penblwydd hapus Callum Sainty. Cotfel. Chwaraewch ymlaen wrth dyfarnwr, sa gol fan hyn yn gallu gael chydig bach o wahaniaeth. Ac yn yr eiliadau ola o'r hanner cynta, mae Will Fuller di gorfod deffro. Mae McCarthy gyda llaw yn aros lawr, mae o'n teimlo bod Cotfel di troseddu arno fo. Be nath Cotfel chwarae'r chwiban, pawb yn disgwyl falle y bydde'r chwarae'n cael ei dynnu nôl. Wel, na ddweud y gwir, oedd pen McCarthy bron ar y llaw. Felly fedrech chi ddim reid trosedd. Hiw, y cefnwr, y deintydd, a bron a llenwi'r twll. McLagan! Tasa fod dim i'r dde neu i'r chwith, ond mi ath o'n syth at y golwr. A da ni'n arfer gweld o'r ein nhw'n y gorneli. Mae'n rhaid i ti i Chris Hiw. Hediad gwych ganddo fo, mae'n dod i McLagan, ond unwaith mae'n taro'r ben a fewn i'r ddeiar. Mae'n cymryd y pwen allan ohoni a mae'n hawl i'r golwr. Hwd. Chwiliatsodd ymhels, mae wedi gyd yn arbennig o dda. Di'r gema ond yn mynd i newid os ti chwaraewyr fel hein yn y crysau melyn yn mynd i wneud rhywbeth newid. A ti'n hollol iawn na. Fydda fi'n gweld bain efo mynd amdano hon. Mae'n ongl dyn. Ti'n bo, gweld ti eto, mae gyda amser o'na i godi i posti bellad does. Nawr te. Lam. Rosgo efo fo. Dyn nhw'n diddal. Dy'r golwr wedi dod yn gynnar iawn. A mae rai chi feio'r golwr fanna. Be yn y byd oedd o'n neud. Ond Rosgo di sgorio unwaith yn rhagor y Met Caerdydd 4, Barri dim. O cicrydd y Barri, fewn i cigon na, mae Baker yn cyrraedd peniad rwan. Edrycha, ti'n gwybod mae Rosgo mynd i fod yn gyflymach na Cottrell. Mae'r bel, mae'r lwybr yna iddo fo. A mae'r golwr, mae Saro, yn neud ti mor hawdd. Mae wedi codi ben, mae wedi gweld o, mae'n mynd i gyrraedd y bel cynta, mae wedi codi dros efo. Be arall fedrith o'n neud? Does am pwynt iddo fynd o'i gwmpas o, cos mae o di mynd i'r llawr. Mae gyda fo ddipyn i wneud, mae eisiau y ddawn i godi'r bel na drosto i'r gornel. Mae fod yn gem bach seicolegol rhwng y golwr a'r blaenwr. Doedd hwnna ddim. Will Evans. Baker. At Lam, o hwnna'n bas ardderchog nawr te. Lam a Rosgro. Rosgro ddim yn mynd i gyrraedd. Wel, ar ei Lam bron iawn ge popeth yn iawn yn doedd. Ond mi ddylai'r basti cyrraedd yn gywir. Ti'n hollol iawn. Yli amser sy'n ganddo fo. Mae ganddo fo gymaint o amser. Ti'n rhaid chdi ddyrnu hwnna, ti'n rhaid chdi pynsio hwnna, mae'n rhaid chdi just anwesu hwnna i fewn i lwybr o, a wedyn mae'n bas syml i fo gael ei atrig. Mae'r Barri dybio i eisiau'r gem a ddod i ben. Dim amheuaeth am hynny, bel gan Cottrell. Hwd yn mynd o'i flaen o. Mae Hwd di creu chydig bach o le. Di hwnna'n taro'r llaw a di mae'n gico smotyn. A felly fydd na gol gysur o bosib. A Swindlehurst lawiodd y bel. Dwi'n deud bod yn benderfynu cywir. Ti'n gwybod pam? Cos mae o 8-9 llath i ffwrdd. Felly mae'n cael amser i symud i law. Edrych, so mae'n reit yn ei ben o, so mae 2 llath i ffwrdd na. Ond ti'n mynd cael wneud hynna. Dim llechen lan gan y Met, mae'n 1 gem ar 10. Does ganddyn nhw ddim un y penalma chwaith. Hwd i do yr hwyd i chweched gol o y tymor yma. A'r golwr sydd wedi cael amser digon tawel, Will Fuller, yn ildio yn y munudau ola. Wel ie, cadw ben, cadw nyrf. Hwd yn mynd am pwer a lawr canol y gol. Evans, Baker, mae Will Evans tu allan iddo fo, a mae o wastad ar gael fan hyn, Will Evans. Mae wedi cymryd y safle yn yr ail hanner. Lam, nôl ato fo, cyd chwarae da. Mae eisiau thynnu hi nôl nawr yn does. Elliot Evans oedd yn disgwyl amdani hi. A mi ath Lam mewn am yn aros lawr, ond hwnna gystadleuaeth 10 am y bel hwnna. Mae Lam wedi codi, a da gweld hynny. Be mae Newman yn ei wneud? Gweld ti fel la, oce, mae'n edrych yn waith. Mae'n ddau droed dros y bel o fanna. Ti'n gwybod be mae hwnna'n gardi coch?
A mae Dean John yn penderfynu, dyna ni, digon ydi digon. Buddigoliaeth swmpus, buddigoliaeth gyfforddus I dîm Christian Edwards. Ac y tymor campus y Barri a Gavin Chesterfield yn dod I ben. A Met Caerdydd yn gyfforddus sy'n sicrhau I lle yn rownd derfynol y gemau ail gyfle. Met Caerdydd 4, y Barri 1. I thought we were excellent today. We killed them, we knew the first half, we had to play high tempo, it's sloppy to begin with, but the tempo rose, when the tempo rose, we rose and we get the 3 goals and the game's dead. And then we get the 4th. Felt we were a little bit sloppy towards the end. I think we'll have to be a bit better next week. But you know, I'm really pleased because throughout the week it was all about Barri Town. There was nothing about Cardiff Met. And I think today showed the level between top 6 and bottom 6. So just really delighted. Gavin, it wasn't quite to be today, was it? How do you reflect on that? Difficult really, you know. First of all, I've got to congratulate Cardiff Met. I thought they played some great football at times today. It's difficult really, you know, it's not the team that I recognise in our case today, so that's disappointing to come to this occasion and not really perform, you know. But overall the best team won and I'll reflect after this. Yeah, obviously did the hard work first half, getting 3 goals out. We just had to see it out second half, but yeah, really pleased. Obviously it was a big game, big derby as well, so pleased to get the result and on to the final next week now. Oeddech chi'n disgwyl mwy o her gen y Barri? Wrth gwrs o'n i'n disgwyl mwy, meiddi rwy'n 4-1, ti'n bod yn disgwyl mwy, ond mi'n credu nath o'n i ddim chwarae'n dda iawn, o'n i'n 70-80% felly dim yn gret, ond ar diwedd y dydd yn ennill, ni trwy'r ffeinal yna beth pwysig. Ac edrych ymlaen at her arall wan yr wythnos nesaf yn derwyddon Cefn? Ie, her wahanol. Mae derwyddon Cefn yn gwneud dda iawn. Oedd e jyst I pipio ni i'r primed safle, ond mi'n siŵr bydd yn gêm anodd iawn, ond dwi'n edrych mlaen. Today aside, how do you reflect on the season? Positively. Overall, a very positive experience. It doesn't really feel like that right now because, you know, everyone's going to be hurting, but key thing, as I said, use this as motivation now and admit on the day we weren't quite good enough. Best team won, move on. Can you go one further than you did last season? I hope so. The season started for us at Kevin Druids with a 3-0 win, and hopefully we can end the season at Kevin Druids with a victory. But Hugh's got a fantastic side there. They did the homework on us in the last game and thoroughly deserved to beat us. So we'll be going back, you know, next week and looking for that win to go one better. I've said all season, said to you guys that it's all about development, and this football club needs development, and the next progression is Europe.